Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Bro. Bertemu lagi Mas Bro dengan Senang Mancing Papua ya. Untuk edisi kali ini kita masih mancing nila ini Mas Bro. Spotnya seperti biasa masih di dekat rumah ya. Oke, bagaimana keseruannya? Simak terus video mancing saya Mas Bro. Yo, baru Bang Hendra nanti. Makan Mas Bro. Trek kedua lagi Mas Bro, betok, tapi yang ini babon Mas Bro ya. Oke. Alhamdulillah Mas
Oke, Babon, kita uncal lagi Mas Bro. Oke Mas Broku, sekian dulu masih kali ini Mas Bro ya. Berhubung waktu sudah sore, kita harus bergegas balik. Alhamdulillah untuk hasil hari ini Mas Bro, 1 ekor ya. Oke, salam sehat selalu buat Mas Bro semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.